Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añárar gurufór báiyain beggún gom asó buli acá gorí. Toi alhamdulillah, muiyó gom así. Toi eçé uggwá video dahá zadde, 56 sekend na. Immanuel. Mabudor rahmot de cánti onorar uore tók. Acá gorí onora beggún bála asón, añío bála así. Aijja añí uggwá onorare bar share goittó sai, zibá foillé dile cánti fa. Acá gorí onora beggún ibá bála gorí fúniban. Eçé leká asé, Jon 3:16 t leká asé, hondilla hoilé, Allaye duniyare endilla ador goijjé ze, híbaye híbar lehár ek futoré diyé. Zene ze honókiye híbat biccác ane, híte dóngco no bolke akéri zibon fa. Tóile buzá foredde, akéri zibon faibolla hámaka Mosíre dóra foribó. Etolla añí acá gorí, zará akéri zibon mazé cánti faitó só, tóile añárattú hámaka Mosíre dóra foribó. Solo, aiyó añára beggúne Mosír ikká aguwai zai, rahmot de. Ibá manúic ki añárar Ruáingga náki Bangladeci manúic náki Horiyar manúic de yián dur hobor no famor, hotá hoódde Bangla hotá. Táile Ruáingga dóilla lager. Toi eçé fisót, lamattú de asé, báiyainde kemottú hoiyé diyó fúnira. Toi kemor mazé hoódde fúnira. Toi asólote hoddúror mazé yián de hoóide no fari. Te añí eçé de asé lal lal dai diyoré di diya, dini itar, denda hottú banda hottú asé diya. Mazóttu añára Ruáingga leká diyé, añára Ruáingga hoi nam diyé, uottú fúl uggwá diyé diya, tarar dóil gorí. Íba honó fúl no, taraye no. Íba de asé ek lombor Kiristanor dórmor goijja óiye de íba. Fúl íbaya. Buijjó né? Dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol táiba, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol táiba. Zoltittú zolti de asé, itaráre tuaiyóre de asé, Bormár mazé jihad gorá no foribó, Bormár Mog bagire, military mara no foribó, agottú itaráre age tuaiyóre mari félo, faille fúrai félo duniyaittú. Buzós né? Te añára Ruáingga koumoré de asé, sák gorí fanir mazé bácai félaibó, dhufai félaibó, bek mani de asé, hono hoil fán Kiristanor mazé loizaibói, loizargói, hoór loizaibói, yó dahá zadde. Iín Kiristanor lugó íba diyoré de asé, uçé uottú ar uggwá taziya asé de, íbar mazé yó de, íba asé, Kiristanor marhá íba. Añára de asé, añárar Kurani ainor mazé zennúa de asé, Allar nam hoiyóre asé, híba de asé, ítarar Kiristanor dórmor leká óiye de íba. Tarar dóilla lage, fúlor dóilla lage, e leká óiye de híba, íba tarar dórmor lombor boro de lozzó onko íba ariya, buijjó né? Toi añí de asé honódin no mati gurufór mazé. Toi hotá totá honódin no zani, no aiyér hotá. Tuáñra de asé zoltittú zolti faille de asé gurufór mazé tuaiyóre manúic inoré zeçé hoóre dóriyóre tuáñra Ruáinggar nam ká borbad de félo. Ruáingga hoóde inde kafer no, Kiristan no. Aijja de asé Kiristan óito, kafer óito, Mog óito, Dhum óito, inolla in de asé. Edún larái gorá no foitto, edún duk gorá no foitto, hín eçé cúndor gorí cánti gorí táka foitto. Aijja añára musolmanor dórmoré basaibólla, kolmaré basaibólla, imanoré basaibólla, na aijja edún añáráre hók no der, añáráre decór dec tána banar, añáráre azadi no der, hínolla no ni. Te aijja de asé kemor mazé en hoódde fúnira. Kemor mazé óile manúic inoré zoltittú zolti duniyaittú házai felaibálla kucíc goró. Házai félo. Jihad óre gorá no foribó, agottú jihad inle goríyoré inoré fúrai felailé toi Allaye kúci óibo, bondaye kúci óibo. Toi inde asé añára Ruáinggar dóilla lager, cúndor gorí ofis mazé diyoré giya gorí kompiutar tumpiutar loiyóre en giya gorí dedde. Hono hoil fán de asé en Allah de Allah Rosul foráiyore de asé tará aijja Kiristanor dórmor dawot dedde. E lamba suilla itará agottú fúrai féla foribó, buijjó né? Toi añí uggwá bicí cóñço maincé hoóir, itaráre de asé duniyaittú mithai félaibólla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.